أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Džemati muslimin, angle phralalen, sajdime phenjalen. Sledbenikja dini islamijeteskere, sar so dolikujnela e muslimanenge, prvo te zahvalina amen e Devleske. O Devel koj uputingja amen ko pravo drumo. So ikalgja amen tari zabluda em čhivgja amen ko hidajeti, ki uputa. So ikalgja amen tari temnina hem čhivgja amen ki svetlina, ko dini islamijeteske. Hamdi e Devleske, so kergja amen ummeti Hazreti Muhammedeskoro alejhi salatu vesselam. Salavati hem selami te ovel amare mangle pejgambereske, Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu vesselameske. Pejgamberi, pečati sa e pejgamberengoro, pejgamberi, rahmeti sa e alemengoro. Prvo te molina e Devle avdisutno oruči kabuli te kerel. Avdisutne ibadetija kabuli te kerel. Sebepi o bokalipe thaj o trušalipe ko akala pobare divesa, te oprostinel amare grevija karši leste. Te ovel zadovolno amare ibadetendar, hem te čhivel amen ano dženneti, inšallah. Postinaja ko akava šužo masek, ibadeti keraja. Se akava masek tano ibadeteskoro masek. Masek keda o vernikja valjani te den pobari pažnja, te bajraren, te ašaren, te slavinen e Allaheskoro anav. Sar namazea, sar okujindor Kur'ani Kerimi, hem sar zikrullahi šerifea. Džemati muslimin, zikiri tano jekh ibadeti ko dini islamijeti. O Allah Teala naredinela le ko Kur'ani Kerimi, vakerindor: "Fezkuruni ezkurkum." Andinen mo anav, slavinen mo anav. Spomninen mo anav. Me da ka andinav tumen, me da ka spomninav tumen. Ko disave thana ano Kur'ani Azimušan o Allah Teala bašo zikrullahi šerifi vakerela: "Ve le zikrullahul ekber." O zikiri tano najbaro nešto ko islam. Konkretno sure Ankebut, 40-to, 47-to, 45-to, mislinava, ajeti dželile odote valjani te ovel. Akana o mu'minja ko akava masek valjani pi čhib te zauzinen andindor e Devle, falindor e Devle, zahvalindor pe e Devleske, ašarindor Devleskoro baripe, leskoro isipe. Ko dini islamijeti, ibadeti šaj kerea jakencar. Primer, o pejgamberi alejhi selam vakergja, te dikhe ki Kjaba, ibadeti tano, te dikhe ko Kur'aneskoro teksti, hem te okujine o Kur'ani, ibadeti jakengoro tano. Isi amen ibadeti kanengoro, te šuna o Kur'ani Azimušan, leskoro tilaveti, leskoro kiraeti ked čitinela pe, ked giljapkerela pe o Kur'ani Azimušan. Eke isi amen hem čhibjakoro da ibadeti. Dikhen džemati muslimin, o pejgamberi alejhi salatu ve selam jekh dive i čhib sikavgja hem phengja. Akava kotor mas, ja ka legarel tumen ko dženneti, ja ka gurinel tumen ano džehennemi. I čhib tani ajna e kalbeskeri. So isi ko kalbi, i čhib zauzinela pe odole muabeteja. Pa so najviše andinea, odova i sadimo tuke ko kalbi. Amen o muslimanja, amen o vernikja, amen o mu'minja, valjani amari čhib te zauzinela andindor e Devleskoro anav, slavindor e Devleskoro baripe, potvrdindor e Devleskoro isipe. Agjaar ko kalbi ka sadina o mangipe karši o Allah dželle šanuhu, ka zorjakera amaro imani, ka bajrakera amaro jekin karši amaro Gospodari. Bizi nisavi sumnja o verniko avela paše karši po Gospodari zikrullahi šerifea, zauzindor pi čhib zikirea. Odoleske o islam preporučinela uštindor taro sojba, te andinel pe Allaheskoro anav. Ikljovindor keraldan, te andinel pe Allaheskoro anav. Kuvindor ko vordon, te andinel pe Allaheskoro anav. Pravindor i dukjana, o rabotno than, te andinel pe Allaheskoro anav. Bašlaindor ko hajba, te andinel pe Allaheskoro anav. Džaindor bilam ki abdesana, ko toaleti, te andinel pe Allaheskoro anav. Kuvindor ko pazari, te andinel pe Allaheskoro anav hem te rodel pe zaštita e šejtanestar, e bengestar. Iranindor pe khere, te andinel pe palem e Allaheskoro anav. Pašljovindor te sovel pe, te andinel pe palem e Allaheskoro anav. Ked dikhea o islam preporučinela o verniko te zauzinel pi čhib Allahea. Kobor amen ka zauzina amari čhib e Devlea, dželle šanuhu, doborom našavaja o rizik i čhib te legarel amen ko džehennemi, so vakergja amaro manglo Resuli alejhi selam. Pa erat amari družba, amaro sohbeti, amaro dersi, amaro ramazansko bešiba ko akava virtuelno medžlisi, ka ovel ki tema kelime-i tajjibe, odnosno čhibjakoro ibadeti, odnosno te zauzina amari čhib zikirea andindor e Devleskoro anav. Akava lil tano nevo lil, kelime-i tajjibe. So dengjum tumen lafi angleder duj divesa. Kaj sebepi so postinena ka dav tumen jekh lil koleste i pišime različna zikirja sar ibadeti, kote valjani te zauzina amari čhib ašarindor, bajrarindor e Devleskoro anav. Odova lil, džemati muslimin, mukljum le ki amari aplikacija ko Play Store thaj ko App Store, postirimoj. Ka praven romani islamsko skola, ka khuven ko amare lila, hem najteleder taro lila ka džan, ka iranen hari o lila, ka čitinen lengere anava, najteleder ka arakhen o lil Kelime-i Tajjibe. O lil kote sikljovaja sar te zauzina amari čhib ko akava mubareko masek, na samo akava, ba celo životo da, ama akale masekoske posebno, soske akana siem sarine aktivna ko akava. Odote ka čitinen o lil, hem celosno ka ovel tumenge jasno slika sar valjani jekh mu'mini te zauzinel pi čhib ibadeteja karši o Allah dželle šanuhu. Se bizi nisavi sumnja, akaja čhib isi la sila te legarel amen ja ko dženneti, ja ano džehennemi. Odoleske amen amari čhib te zauzina la zikireja. Jekh ashabi gelo ko pejgamberi alejhi selam hem vakergja: Ja Resulullah, sikav ma jekh ameli so Allah dželle šanuhu sigurno ka ovel zadovolno mandar, hem sigurno ka čhivel ma ko dženneti. I o pejgamberi vakergja leske: Trudin tu sekogaš ti čhib te ovel sapani andindor zikireja Allaheskoro anav. Ake me jekh hadisi šerifi tumenge taro akava lil Zikrullah, akava da ko internet isi, odnosno ki amari aplikacija bešela. Akatar da ka šaj te čitinen tumenge, džemati muslimin, lila, odnosno ka barvakeren tumaro džandipe sar te bajraren, te ašaren e Allaheskoro anav. Jekh hadis šerif te spodelinav tumencar, a dodeka čitinava o hadisi te napomenina, spodelinen o live. Isi amen phralja, kola i amenge prijatelja, velakin našti dikhena keda iklovaja ko live, na avena lenge informacije, habejra na resena lende. Odoleske ked spodelinena, ola dikhena hem khuvena te šunen. Len akala sevapja, spodelinen o dersi, te šaj dži sekaste resela Devleskoro čačipa. Eke akava hadisi šerifi te čitina le sarine zaedno, hem inšallah te praktikujna le. Prenesinela pe taro Ebu Derda radijallahu anh, kaj amaro manglo pejgamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem phengja: Ej mire mangle ashabja, so sledinena man. Mangena li te sikavav tumen ko najšužo, najčisto ameli anglal ko Allah dželle šanuhu? Najšužo hem najčisto ameli anglal ko Allah dželle šanuhu. Mangena li te sikavav tumen? Odova i tano ameli so ka vazdel tumen ko uče hem bare deredže ko Devleskoro pašipa. Dikh akana o pejgamberi. Šužo, čisto ameli, hem ameli so ka vazdel amaro vrednost karši o Allah dželle šanuhu. Ameli so ka vazdel tumen ko najuče deredže. Akava ameli povredno i nego te deline zlato ili pare, srebrenikja e čorolenge. Dikh akana. Isi amen jekh ibadeti, jekh praksa, ameli ko islam, pohajrlija i nego zlatnikja te ušte te de e čorolenge. Ameli kova i povredno nego te džan ko džihad, Allaheske ko anav te ratujnen. Pa biljan tumen te mudaren, ili o dušmani tumen te mudarel pa šehidija te oven, akava ameli akalestar da pošužo i. Ked šunge sa akava, o ashabija raduinge pe. Savo tano akava ameli, ka bajrarel amari deredža anglal ko Allah dželle šanuhu. Najčisto, najšužo ameli anglal ko Allah dželle šanuhu. Biljan pohajrlija te ušta hem ko džihad te dža, pohajrlija nego te mera da ko, te ova mudarde da ko Allaheskoro anav. Šehidija te ova kerde ko Allaheskoro anav. Savo ameli akava? Pejgamber alejhi salatu ve selam vakergja: Odova ameli tano zikrullah. Te zauzinen tumari čhib andindor, bajrarindor, slavindor, ašarindor e Allaheskoro anav. Akava hadisi šerifi ka arakha le zabeležimo ko Imam Tirmizi, Dua, 5-to tomi, 459-to stranica. Hadis 3377. Ibni Madže, Tema Edeb, 53, Ahmed ibni Hanbel, 5-to tomi, 239-to stranica. Kana siem ko masek Ramazani, valjani ibadeti te kera. Ked već jasno o pejgamberi alejhi selam phengja amenge te pazina amari čhib, te ova saibie amare čhibjake, te ikera ko dizginja amari čhib, se oj ja ka legarel tu ko dženneti, ja ka gurinel tu te thabljove ko džehennemi. E onda amen so ka muka ki sloboda i čhib. Sar so nekola phenena: A, so isi ma man akate, akate da ka vakerav. Nisar. Odova so isi tu akate pošukar, odote te ačhol. Te iklilo ki čhib, već o melaikja pišinena le, hem baši odova ka odgovorine. Odoleske da o Devel e čhibja phanlja la ko zatvor. Mueskoro zatvor. Dengja prvo rešetka o danda, a dujto o vošta. Dikhlen li ko zatvor rešetke hem phanlja voštencar i čhib andre. Soske? Soske na muklja pravdo odova organi sar o khan, sar o nakh? Soske i čhib tani doborom važno, oj te vakergja džungale lafija, pisi lafija, ladžautne lafija, lafija so dukavena o vogi, o kalbi, phagena o vilo e narodoskoro, lafija sar sabja, sar čurik, sar strelka, odija čhib ka legarel tu ano džehennemi. Ama isto čhib te vospitingem la, Kur'aneskoro terbije te dengem la, odole čhibjake abdezi te dengjam, te vospitingem odoja čhib. A sar vospitinela pe? Zauzindor ola zikirea. Ka legarel amen ko dženneti. Onak pravdo i ov našti legarela tu ko džehennemi hem ko dženneti. O khan da isto agjaar. Ama i čhib phanli tani. Oj opasno i. Odoleske amen Ramazani postinaja, vabe postinaja, ibadeti keraja, vabe ibadeti keraja. Bizo zikrullahi šerifi, so ka kere, ka muke ti čhib te kerel lafi li? Slobodno ti čhib ka muke? Katijen, ov i azgani gras. Ov pe saibija da ka gazinel. A trujal peste sa so isi, olengoro životo ka zagrozinel. Sa telo prekalel. Odoleske sekad akava gras, ko dizginja te oven stegime, i čhib tani o gras, akale čhibjakere dizginja tane zikrullahi šerif, vakergja koj? Hazreti Muhammed alejhi salatu ve selam. Amaro manglo pejgamberi. Amari čhib valjani te ovel zauzimi andindor e Devle. Spremingen tumare čaja te na pijav le korkori, zaedno te družina amen, inšallah. Bismillah te vakera. Hem rahati te ova. Rahati da te družina amen. Te šuna o dersi. Dersija sekat valjani te praven pe na samo akala kana, nego kalbeskere da kana, odoleske rahatluko rodaja. Te na pomenina, spodelinen, džemati muslimin, o live, te šaj doresaja amare čačipaja ko svako kher. Isi amen phralja hem phenja koj mangena te dikhen amen. Oven tumen sebepi ola te šunen dersi. Bismillah vakeren, len o sevapja. Dikhen akana o pejgamberi alejhi selam so ka vakerel amenge. Prenesinela pe kaj o Muhammed alejhi selam jekh dive iklilo maškar o džijani, maškar pe ashabija, hem vakergja: Koj mangela tumendar svako dive te lel 1000 sevapja? O ashabija dišunge. Svako dive 1000 sevapja. Koj mangela tumendar te lel, te zaradinel? Pa o ashabija pučle sar šaj te zaradinen odola sevapja. A o pejgamberi alejhi selam vakergja: Hava sovli ko Devel. Koj ka phenel 100 drom: Subhanallah, pišinela pe leske 1000 sevapja, hem kosena pe lestar 1000 grevja, gjunahja, hataje, kusurja. Akava hadisi šerifi zabeležingja Imam Muslim. Džanena, Imam Muslim jekh taro najvjerodostojna. Na taro, definitivno. Palo Kur'ani Azimušan najvjerodostojna lila Buhari hem Muslim tane. Hadisija amare mangle pejgamberestar. Ov so phengja, ov so vakergja, ov so sikavgja, ov so tumačingja, ov sar živingja, ov sar preporučingja amen te živina. Sa lestar. A koj pošukar halilo lestar o Islam hem o Kur'ani Azimušan? Subhanallah. So značinela? Slavimo sian Devla. Ama ked ka vakera slavimo sian Devla, so značinela slavimo? Amen haljovaja slaviba rodenden. Na, te slavine značinela te ikere le učo, te vozvišine le ki odija deredža, te na ravnone le nikasaja, ko ništo, te ikere le ki apsolutno čistina. Odova subhanallah značinela Devla, na sian slično ništoja, nikoj tuja ravno nane. Devla, tut nane tu forma, nane tu izgled, nane tu, na sian materija, nane tu than. Nane tu telo, na sian ograničimo. Nane tu nisave nedostatokja, o kusurja, o nedostatokja tane osobine e stvoreniengere, e mahlukateskere, ama tu sian stvoriteli, učo sian taro svako vid nedostatok. Akava značinela subhanallah. Akava i o tumačibe taro subhanallah. Koj ko dive 100 drom ka phenel subhanallah, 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 zauzinela pi čhib e Devlea. O Allah Teala mukela po merhameti upri leste. 1000 sevapja pišinela leske. Koj pišinela? Amen piravaja duj melaikja, kiramen katibin. Jekh zavedinela so kerea sevapja, o dujto zavedinela so kerea gjunahja. Pa o Allah Teala phenela e melaikonge: Pišinen leske 1000 sevapja, soske 100 drom ko dive vakergja subhanallah. A ko tefteri so isi le kerde grevja, phraven o tefteri hem odotar kosen 1000 greške leskere, 1000 grevja so kerge hataje. Odova i 100, te kergjan 200 duplirinela pe, 300 duplirinela pe. Sar ka kera, po 100, sa agjaar milja, milja, milja sevapja thaj gjunahja ka koslon. Soske vakergjum o lil tano but važno. Soske hem postinea, kosljona te grevja. Hem namazi kerea, ama ti čhib šaj slobodno te ovel. Odoleske zauzin ti čhib ko akava mubareko masek zikrullahi šerifea, hem subhanallah vaker 100 drom najhari ko dive, 1000 sevapja te le, 1000 gjunahja te kosle. Inšallah ka kera. Ama pred te kera, o dersi te spodelina. Amare spodelibaja o sevapja taro akava hizmeti te la. Dikhen, jekh hadisi šerifi angli mande isi sovršimo. O lil tano sovršeno. Kotar mangea čitin, kole perspektivatar ka dikhe ko lil sovršeno lil. Čorole manuša ale ko pejgamberi alejhi selam. Dikhen akana e čorolengeri muka ko vakti pejgambereskeri so sine. A dikh avdive e čorolengeri muka soj. Pa na vakergja džabe o pejgamberi alejhi selam kijameteskoro išareti, ahir zaman, me ummeteskoro derdi ko kalbi ka ovel sar te parvarel po vogi. A dikh akana ko vakti pejgambereskoro čorole, soske gele ko pejgamberi alejhi selam. Gele hem lengere jakha sapane. Džana ko pejgamberi hem vakerge: Ja Resulallah, ked dikhlja len o pejgamberi o jakha lengere sapane, ka roven, pherdile te roven, pučhlja: Soske sien dobor mazumi, so rastužingja tumen dobor? O barvale rastužingja amen. So kerge tumenge? Kldinaja? Isto. Ibadetija keraja? Isto. Ama len pare isi len. Ola sadaka, zekjati dena, finansisko ibadeti kerena. Amen ola akate nakhavena. Hem soske ola te oven pošukar amendar anglal ko Allah dželle šanuhu? Samo so isi len imućno hali vakti te i namazeske, ola da amen da. Ibadeteske, ola da amen da. Džihad te valjani, ola da amen da. Hizmeti ko islam, daveti te kera, ola da amen da. Ama ked ka ava dži ko finansisko ibadeti, ola amen nakhavena, amen akate ačhovaja soske nane amen kuveti, kudreti, hali vakti. Amenge pharo ko kolin, ja Resulullah, soske lenge isi len jekh šansa više amendar. E odoleske alem te žalina amen, ja Resulallah. Subhanel Malikil Kuddus, dikhen imanlija manuš ko so žalinela pe. ashabengoro životo, ashabja ked ka phena, vakeraja lenge radijallahu anh. Halilen li akana, džemat, soske len keda andinaja vakeraja radijallahu anh? Soske ashaben keda andinaja tinanaja? Soske ked čitinaja hadisi vakeraja o ashabi, lengere anava, but važna i urnekja Allah tane amenge. Sar lende valjani te živina, phenaja, soske, dikhen. Soske ola bokale da, čorole da, na gele te roden jardimi, pomoš. Nego ola ale ko pejgamberi te žalinen pe, soske o barvale te nakaven len ko sevapja. Me džanava ashabija kola na hana sine maro tari bok, na sine len kera, sovena sine ki džamija, ki odoja sufa, sar čardako ki džamija, ashabi sufa da vikinena pe. Ko vogi phandena sine bar te steginel lengoro želutniko, ked ka kldinen sine pejgamberea namazi, ola perena sine tari bok. O pejgamberi doborom žalingja len jekh dive, em vakergja: Phenen mange, te rodav li e Devlestar sofra odma te del. Ola vakergje: Na, ja Resulullah, ladži amen e Devlestar dunjaluko te roda. Nego tu rode o Allah Teala, sebepi amaro sabri ko akala iskušenija, razija te ovel, zadovolno te ovel amendar, hem te vovedinel amen ko dženneti. Čorole ko vakti Muhammed alejhi selam. Ama kastar šunge dersi? Koj dodirningja pe gudle lafencar ko lengoro kolin? O Muhammed alejhi salatu vesselam. E akala čorole, džemati muslimin, gele ko pejgamberi: Ja Resulullah, žalinaja amen. Soske o barvale nakavgja amen. Ola ibadeti, amen ibadeti. Ola namazi, amen namazi. Ola džihadi, amen džihadi. Ola hizmeti, amen hizmeti. Ola daveti, amen daveti. Ama ola finansisko ibadeti, zekati, sadaka, amen akate našti. Pejgamberi alejhi selam telargja po šero jekh drom. Vazdingja po šero hem vakergja: Šunen. Ka sikavav tumen nešto so ka nakhen bilo kas. Na e barvalen, bilo kas. Kas ka mangen, ka nakaven. Kobor više ka keren, doborom više ka nakaven. Ka dav tumen jekh ibadeti. Ka sikavav tumen ko jekh ameli, praksa. Te andaren le ko than. 33 drom phenen Subhanallah. 33 drom phenen Elhamdulillah. Zahvalna siem e Devleske. 33 drom phenen Allahu Ekber. Hem o šelto: La ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir, neka ovel. Akava te kergen, nikoj našti resela tumaro baripe, tumari deredža. Sem odola so akava tumendar poviše ka keren. Džemati muslimin, akava hadis šerif isto arakhlela ko Sahih Muslim, hem ukažinela ko fakti kaj te kergem zikiri, te zauzingem amari čhib lafencar Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber. Pohajrlija hem poviše sevapi anela nego te da zekjati ili sadaka. Akaleja ka nakha i deredža e barvalengeri da, kola i tane iskrena vernikja, pravde vastengere manuša, kovle vileskere manuša, hem na žalinena keda delinena e čorolenge i jetimenge. Amen akale zikirea praktikuindor, olengere sevapja nakhavaja. Hem amari deredža šaj nakhena samo odola koj počesto, poviše andinena akava zikrullah šerif. Čitindor o lil kelime-i tajjibe ka sikljoven ko dive so valjani te keren, ka birinen tumen jekh zikiri, hem ka len odija nagrada so Allah dželle šanuhu vetinela la e mu'minenge so ka praktikuinen akava ameli, akaja praksa. Phenela agjaar o pejgamberi alejhi selam: Koj tumendar 100 drom ka vakerel la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. 100 drom. Ko sudno dive ka avel nurlandime mujeja, sar so dikhena nurlandimi tani i mesečina. Imam Taberani zabeležingja akava hadis šerif. A soske i bitno ko sudno dive te ova nurlandime? Ka vakera. Soske tegani o kham ka phajrol, o čerenja ka pheren, i mesečina ka našavgjol. Sa ka ovel temnica uzi temnica. Pa sarine kola ka ušten taro grobja, hajvanja, thaj insanja, panda taro Adem alejhi selam o džijani, ki odija gužva, nikoj po drom našti te arakhel, na džanela pe koj upri kaste ka nakhel, ka phirel. Pa ki odija temnica, o mu'minja po drom ka arakhen kaj o mahšeri anglo pejgamberi, telal pejgambereskoro bajrako Livaul Hamd, kaj o Muhammed alejhi selam ka adžikerel pe ummete, i o nurlandime muja ka ovel len svetlina angli peste hem ka džan ko zakažimo than ko pejgamberi, inšallah. Pa bilam o nevernikja ka vakeren: Aman ma ulaven tumen amendar, nane amen svetlina, na dikhaja koj kas gazinela. Koj 100 drom ko dive ka vakerel la ilahe illallah, ko sudno dive leskoro muj ka parlajnel sar nuri, sar svetlina, sar so svetinela i mesečina, o čhon. Jekh dive Hazreti Musa alejhi selam pučla e Devle: Ja Rabbi, sikav man jekh asavko ameli, asavki praksa, ked ka kerav la, ka lav to zadovolstvo, ka lav ti milost, ka oprostine mange, hem ti nagrada ka ovel beskonečno, bizo hesapi, bizi brojka. Asavko ameli mangava tutar. O Allah Teala vakergja leske: Ej Musa, phen ko dive but drom la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. O Musa vakergja: Ja Rabbi, me mangava nešto posebno, akava vakerena sa o vernikja. Allah Teala Hazreti Musa alejhi selameske vakergja: Musa, Musa, sa so stvoringjum te čhive ki jekh rig taro kantari, hem samo o la ilahe illallah te muke ki vaver rig taro kantari, hava sovli ko moro baripe, o la ilahe illallah ka ovel popharo nego sa so stvoringjum. Musa keda halilo o važnost, o baripe, o pharipe, i nagrada, o milost, i tajna, o srri so arakhlola ko la ilahe illallah, Nikad pi čhib na kergja la te bešel ki pauza taro lafi la ilahe illallah. Halilam le. Masek Ramazani. La ilahe illallah. Nane javer devel sem o Allah. Nane javer devel sem o Allah. Značinela. Ej, mubarek džemat. Te spodelina o video. Sarine spodelinen. Isi jekh dženo so na mangela te spodelina, džanena koj tano. Šejtan fe lanetullahi alejh. Te na mrzal amen. 10 drom, 10 drom, 20 drom, 20 drom, spodelinen. Kobor ka spodelina, doborom sevapja da kala. Soske javera manuša te dikhen. O čačipa i but važno ko kher te khuvel, ko vilo te khuvel. Agjaar te kergjem, kedaja amare dikhutnen, kedaja amare džemate, kedaja amare istomislenikon. Agjaar ovela o Allah Teala zadovolno amendar. He, Subhanel Malikil Kuddus. Kova hadisi te phenav sa i šužo. Dikhen akana, dikhen so šužo nešto. Aman ja Rabbi, dik, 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 dik. O pejgamberi alejhi selam phenela: Koj 100 drom ko dive ka phenel: La ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. 100 drom akava zikiri, hari pobaro i, ama ko lil kelime-i tajjibe, akava ka arakhen. Praven amari aplikacija, naj teleder arakhlola akava lil. Odotar dikhindor ka vežbinen akava zikiri, 100 drom ka valjani te povtorinel pe ko dive. Koj 100 drom akava zikiri ka vakerel ko dive, o pejgamberi dikh so vakerela. Te phene oslobodingja 10 robija. Džanena so značinela te oslobodine 10 robija? Te dža te platine kaucija nekas te ikale taro zatvor. O robija biknena pe sine ko pazari tegani, hem ovena sine sluga e barvalenge, služinela len, len slobodno dživdipe nane len. Ola i robijašija. Vtora kategorija taro manuša. Pa odova sine doborom skupo, te phene te kere jekh kher. Valjani doborom investicija te platine jekh kher, tari robija te oslobodine. Te oslobodine 10 robija. Kobor pare i, džanea li? E akava zikiri 100 drom. La ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. 100 drom te kera. Te phene 10 robija oslobodingjam, doborom pare trošingjem ko Allaheskoro drom, fi sebilillah. Ulavgjem len čorolenge, ulavgjem len jetimenge, ulavgjem len ko džamije, dengjem len sadaka, dengjem len ko drom hizmeteske. Ama na ačhilo sevapi odote, o pejgamberi alejhi selam produžinela. Nekoj akana ka vakerel: Jao, kotar be akala nagrade? O Allah Teala doborom i zadovolno manušestar so pi čhib zauzinela la Allahea, pa akava nuri, akava merhameti, akaja nagrada dela la e mu'minenge, has vernikja. Samo has vernikja dikhena pi čhib te zauzinen Allahea. Te i ti čhib mangela te kere lafi tari dunja, taro pazari, taro fudbal, taro filmija. Okej, me na vakerava ma te kera odotar lafi. Te kera, ama te meringjan ko celo dive. Hem te iklilo o fudbal više lafi kerindor nego ti čhib Allah te vakerel. Akava i problem. Akava i slabo iman. Ka zamolinav e phralen ma te pišinen mange porake dži keda siem ko live, na čitinava len. Posle, so isi tumen te pučen, posle isi amen pučiba, ka odgovorina len. Odma me na odgovorinava pučibaske. Koj ka vakerel akava zikiri, la ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir, 100 drom ko dive, te phene oslobodingja 10 robja. Dobro, nagrada o Allah Teala vakerela kiramen katibineske, e melejkonge, pišinen, te phene oslobodingja 10 robja, asavki nagrada den le. Pišinen leske kaj kergja 100 šuže amelja. Kergja disavo hizmeti, kergja disavo šukaripa, kergja disavo hajri ummeti Muhammedeske, pa predizvikujngja e Devleskoro milost. Pišinen leske kaj kergja asavke 100 šuže hajrlije amelja. Dikhen akana, uzal oslobodiba 10 robja, o Allah Teala duplirinela hem plus nagrada, 100 šuže amelja. Te phene kergjan ko dive. Ama avdive sijum sine ko karantin, samo zikiri kergjum, o Allah Teala odova ka pišinel te phene kergjan. Ked o Allah Teala nagradinela, ov i tano gani, kobor i da te del, lestar na namalinela pe. Ov i najbarvalo. Te phene kergja 100 amelja. Akale manušestar o Allah dželle šanuhu ka vakerel e melejkonge te kosen lestar 100 gjunahja. Dikhen, i nagrada na ačhola. 100 gjunahja te koslon. Akava ka ovel leske zaštita e šejtanestar, e bengestar, te mangla da o beng te avel leske, džini te avel leske, magija te avel leske, sihiri te avel leske, nazari te avel leske, ograko te avel leske, ov i već zaštitimo. Ne mora te džan, te den, te trošinen tumare pare, akarig okorig, te spasinen tumen taro pharipa e džinendar, šejtanendar, magiendar, nazarestar, ograkostar, kerdo i mangi ili nae kerdo mangi. Akava zikrullahi šerifi 100 drom ko dive, zaštita e šejtanendar. Sar te phene isi tu jekh duhovno obvivka so učarela to bedeni, to trupo, to telo. Lošnipa našti ki tute te khuvel, arakhela tu o Allah dželle šanuhu pe merhametea. Sar šaj te dara više. Akava i odole manušeske zaštita e bengestar, phenela o pejgamberi alejhi selam. Odova dive dži rakjate niko lestar pošužo ameli našti kerela sem neko te kergja poviše drom zikiri akava lafi. Koj zabeležingja akava hadis šerif? Kaj ka arakha akava hadis šerif? Imam Buhari zabeležingja. Koj tano Imam Buhari? Palo Kur'ani Kerimi najzorale lila vakerava. Ja. Imam Buhari, o pejgamberi alejhi selam so preporučingja pe ashabenge, te mukel amaneti amenge, akale ummeteske. Te sledina leskere lafija. Jekh zikiri valjani te kera, dikhen savo barvalipe o Allah Teala dengja. I akana nekoj ka vakerel, hodža, me našti izgovorinava. Ka le o lil, dikh, eke o lil, ka le o lil, hem ka kere. La ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. Jekh cidea. Palem duj, palem trin, 100 ka kere. Ne mora jekhe dromestar, znači nikoj na vakergja te beše jekhe dromestar 100 te kere. 10 kera akana, 10 posle, 10 posle, 10, dži rakjate. Keda mangea. So ka le i nagrada, te phene oslobodingjan 10 robja, te phene kergjan 10 šuže amelja, kosljona tutar, 100 šuže amelja, te phene kosljona tutar 100 gjunahja, odova i tuke zaštita e šejtanestar, e džinendar, hem dži rakjate, pošužo ameli, pošuži buti tutar nikoj našti kerela, sem nekoj poitro tutar, poimanlija, so kergja akava zikiri više tutar. Imam Buhari zabeležingja akava hadis. E akana Ramazani, džemati muslimin, amen valjani agjaar te praktikujna. Inšallah. Džemat, spodelinen o dersi te šaj amare phralja te šunen akava Devleskoro čačipa. Panda so te vakerav, isi amen but pučiba posle, mangava više te čhinava. Aj, kova te vakerav, but šuže i tane. Subhanallah. Te mukha li tajsaske. Akava hadis šužo i te spodelina. O pejgamberi alejhi selam phengja, koj ka vakerel Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahi ve bihamdihi. Hem jekh drom te vakergja le, Subhanallah ve bihamdihi. Koj ka vakerel? Te ovel le grevja kerde kobor i penja ko more. A i penja ko more keda ka iklol, džemat, brodoja kaj da te dikhe, samo te phene iv dikhe. Doborom i penja ko more, ponekad keda kedela pe i penja, doborom penja dikhe, kaj da te irane tu, mislinea iv tano. E akana o pejgamberi vakerela, te ovel tu grevja kobor i penja ko more, samo so ka vakere Subhanallahi ve bihamdihi. Te zauzine te čhib akale zikirea, kosljona te grevja, pa biljam te oven kobor i penja ko more. Koj zabeležingja akava hadis šerif? O sol duj džene, o najverodostojna ko hadis, Imam Buhari taj Imam Muslim. Ajde, ka birina panda nekobor nešto. Pa, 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 pa. De, ajde, sar akana ma te vakera akava hadis šerif. Ama te čitinen o lil, džemat. Dikhen akana so vakerela o pejgamberi. Prenesinela pe taro Abdullah ibn Mesud radijallahu anh, kaj o pejgamberi alejhi selam vakergja: Ki rat Miradžeskeri dikljum man Hazreti Ibrahim alejhi selamea. O Ibrahim alejhi selam phengja mange: Ej Muhammed, ker selami te ummeteske, te sledbenikonge so ka aven, ker selami mandar. Phen olenge, dženneteskeri phuv tani but šuži. O pani tano but gudlo. Ama o thana nane sadime. Te mangle te šužaren pi bavča, po dvoro, po than ko dženneti, neka keren zikiri: Subhanallah, velhamdulillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber, ve la havle ve la kuvvete illa billah, alijil azim. Akava te vakerge, ola šužarena po dženneti, gradinena po dženneti, sadinena po zelenilo, ko piro dvoro taro dženneti. Posle ked ka dikhe, lele, mašallah, so šuže vodopadija isi ko dženneti, mašallah, so šužo ezerco isi ma ko dženneti, mašallah, so šuže kašta isi ma ko dženneti, mašallah, kašta hem granke, razno jemiši, razno hajba isi ma, mašallah, dikh mo kher soj, mašallah, leskoro šužipe hem učipe, ko mo dvoro i khant, mašallah, ko mo dvoro me sluginke hem me džuvlja o hurie. Sa akava sostar, ja Rabbi? Tar akava zikrullahi šerifi, Hazreti Ibrahim alejhi selam amaneti dengja Hazreti Muhammedeske alejhi selam, keda gelo ko miradži, te vakerel amenge: O dženneti but šužo, o dženneti but buvlo, i phuv tani but lačhi, o pani tano but gudlo, ama valjani te šužaren tumaro dženneti, so lea: Subhanallah, velhamdulillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber, ve la havle ve la kuvvete illa billah alijil azim. Celo akava zikiri jekh. I amen akava, akana oručlije, Ramazanlije siem, valjani te zauzina amari čhib akalea. Kalea akana te nahtajra, te ključija, pele, tele. Ponekad holjanea, mangea te pištine ili te vakere džungar lafi. E, ti, so ka vakere lošnipe, vaker: Subhanallah ve bihamdihi. Džale. Soske zauzin ti čhib zikrullahi šerifea. Soske akaja čhib, o pejgamberi vakergja, ja ka legarel ko dženneti, ja da ka gurinel amen ano džehennemi. Odoleske i čhib phanli tani ko zatvor, ko muj, ki kelija, korkori tani, ki samica, phanli dandencar ko rešetke, phanli voštencar. Sikavela amenge korkori i gradba, i anatomija. Ko muj, ki usno šuplina, kaj akava i organi but važno, hem kelela važno uloga baši amari idnina ko ahireti. I odoleske amen o muslimanja, ko akava masek Ramazani, valjani terbije te kera amari čhib, te ikera la ko dizginja, hem te zauzina la akale kelimei tajjibencar. Akala sa zikirija jekhe anavea kelimei tajjibe tane. Ka čitinen o lil, ka barvarkeren tumaro džandipe, inšallah. Dikh akana. Te nekoj darala ko kabri, ked ka mera, ko grobo so ka čhiven amen, nali, ked ka buljaren amen ko kabri, o daske čhivena, hem o posledno kamo dote čhinavgjola, phanljovea više ki temnica, frdena i phuv. Ko kabri, hem leskoro korkoripe, koj na mangela korkori te ačhol. Akava zikiri pretvorinela pe ko jekh insani, hem družinea tu lea, hem lela tutar i dar, na sian korkori. Jekh melaiko avela akale zikirestar. Ka vakerel tuke: Pendžarea man li? Tu ka vakere: Na. Ma dara, me sium to dosti, me sium to amal. Setinea tu ki dunjaja. Kerea sine zikiri, me sium odova zadužimo akale zikireske. Ma dara, ač akana, agjaar ka ovel, ma dara, agjaar ka desinel pe, ma dara, me sium tuja. Hem ov ka del tu sekine, spokoj ko grobo. Za te la akava melaiko amencar, kova zikiri Hazreti Ali radijallahu anh phenela: La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Akava valjani te kera. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Akava zikrullahi šerifi devami te kera, ko kabri korkori nane te ova. Pridružba ka oven amen. Imam Dejlemi zabeležingja akava hadis šerif. Nejse, ajde. Više dovoljno. Pa. Za te na zauzina doborom, ostalo ka čitinen o lil. Tu salavat isi, dua isi. Ajde, šaj tajsa da nešto ili vaver. Ka dikha sar ka kera, ja da čitinen o lil. Akana te irana amen ko amare pučiba, džemati muslimin. Dodeka te khuva ko pučiba, tumen spodelinen o dersi, te šaj te dikhen amen vavera džene da. Jekh amaro phral phenela: Esselamu alejkum. Amen da te vakera sarine, alejkum selam. Dali dozvolimo i palo sifiri te guškinav me hanuma? Odgovor. Šaj te guškine te hanuma, te halalica. Ama te sine oset taro nefsanijeti. Vazdela to nefsi. Odova valjani te izbegine. Soske hala te sevapja tar to posti. Ama te nane tu asavko oset, nego čisto mangipe. Odova nežno. Bizo nefsi. Čisto gudlipe. Čisto te nakhen šukar. Odova na zagrozinela o posti, biljam o pejgamberi da alejhi selam agjaar nakhavela sine po dive pire hanumencar, amare diencar. Znači, šaj li ko posteskoro vakti te angalina, odnosno te gušina amen amare hanumaja, šaj. Nane nisavo problemi ko posti odova. Znači, manuš halja po sifiri, kldingja po namazi, akana ka pašljovel, pašlile peske ko jatako, po vas frdingja upri pi hanuma, angalingje pe, agjaar suke, odova nane nisavo problemi, na zagrozinela o posti, džaizi em preporučlivo buti ko brako. Ko islam, džemati muslimin, ko šerijatska bukja, na sminela ladž te ovel, valjani te pučel pe, e pejgambere da avena sine, pučena sine na razna pučiba, hem mora ko islam te džana o zakoni, o principi, so sikavela amen o Devel, kola i tane odola granice, so o Devel vospostavingja ko amaro životo, soske o islam tano te živine prema e Devleskiri volja, hem amen odova non stop mora te sikljova le. Odoleske nane so te ladžal pe akalestar. Dujto pučiba. Esselamu alejkum hodžam. Mo phral. Me grešingjum but. Grešingjum me dijake hem me dadeske, sar te thovav me grevja, a mi daj mo dad nakhle više i dunjaja. Džemat, amare roditelja tane amaro sa. Valjani te poštujna len, valjani te dikha len, kobor šaj lenge piko te ova, kobor šaj lenge pokorna te ova, poslušna te ova. Valjani ko odova te trudina amen. Ama, eke, ponekad desinela pe asavke da situacije, iklona kavge, čingar, holi, ruminena pe odnosija. Sekako. Šaj tu sian verniko, a ola na poštujnena o dini. Šaj da obratno te ovel. Nane komunikacija, nane len jekh isto čhib. Odova i problem. Bizi nisavi sumnja, te ove nepokorno prema o roditelja tane bare grevja, baro odgovornost anglal ko Allah dželle šanuhu, o Devel sekaske te oprostinel. Ama mo phral, to nadež e Devlestar ma našav. Te našavgjan to nadež kaj o Devel ka oprostinel tuke, tegani kjafiri da šaj ove. Holjanela but o Devel upro manuša so našavena po nadež kaj ov ka oprostinel lenge. Ma našav to nadež. O Allah oprostinela sa, dželle šanuhu, ov i milostivo hem samilosno. Leskoro kovlipe hem leskoro žalovitnost karši amare grevja tano pobaro nego leskiri kazna karši amende. O Devel tano merhametčija, ov žalinela, ov šaj te oprostinel. Ademeskoro čhavo tano sar zlatniko. O zlatniko te pelo ki čhik, ko grevja ili ko pisluko, na našavela po vrednost. Ka thovel le, palem zlato, zlato tano. Amen da, o muslimanja, te pelem ki disavi greška, hataja, ko disavo grevo, teubaja, istigfari ka kera, but salavatja ka ana, te oprostinel amenge o Allah Teala. Ma našav ti nada ko Devel. E akana so valjani tu te kere? Ka prave o lil Kelime-i Tajjibe, so erat olestar kergjem lafi ki amari aplikacija, odote pišinela sar te kerel pe teuba, sar te rode pokajanie e Devlestar. Duj rekjatja namazi, teuba namazi ka kere redovno, na samo jekh drom ko životo. Keda ka tekninel tu ki ti daj, ko to dad, ušti, duj rekjatja nafile kldin. Istigfari ker. Rode e Allahestar te oprostinel. Istigfari sar kerela pe? Estagfirullah ka phene. Estagfirullah, estagfirullah. Ili, estagfirullah ve etubu ilejh. Estagfirullah ve etubu ilejh. Ili phen, ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estagfirullah el azim ve etubu ilejh. Akava sa isi ko lil kelime tajjibe. Dikhen, akate isi jekh hadis šerif so na okuingjum le, ko sudno dive ka ovel jekh manuš, ka ikalel pe anglal ko Allah dželle šanuhu ko leskoro kantari, hem isi le enja lila sa grevja. Enja lila sa grevja. A jekh lil thulo i, kobor ka astarel akatar dži upre ti jag, dži ko nebo. Jekh lil. Enja asavke thule bare lila pherdo grevja, nane le ni jekh sevapi. I o Devel ka pučel odole grešniko: So isi te vakere? I ov ka vakerel: Nane ma ništo te vakerav, sa odova čače i me greške. Isi ti li da jekh sevapi? I ov ka vakerel: Ništo na kergjum. Taro islamska bukja ništo na kergjum. O Devel ka vakerel: Na, na, isi tu, setin tu. Me ništo šukaripe na kergjum, ka vakerel. Na, na, isi tu, setin tu. Ništo na kergjum, ni namazi kergjum, ni muslimanencar sijum, ni ki džamija, ni Kurani, ništo na astargjum. Na, na, isi tu. Vakergjan li la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah? I ov ka setinel pe ko po šehadeti. Va. Vakergjum sar muslimani odova vakergjum. E pa ajde akana ka merina akava, hem te enja lila. Ked o Devel čhivgja o enja lila grevja, hem o la ilahe illallah, o la taro, hem akale manuše o Allah Teala ka čhivel le ko dženneti. Akava hadis šerif zabeležingja le imam Tirmizi. Znači, ko lil postojinela hadis šerif tano, pejgamberi alejhi selam prenesingja le, nane samo prikazna, paramisi, kobor te udovolina e grešnikon. Na, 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 akava i čačipe so ka desinel pe, džemati muslimen. Mo lafi. Na deš ko Devel, na smejnaja te našava, o Allah Teala oprostinela sa. E akana, te dijake, non stop Fatiha šerif ka čitine, o sevapja tari Fatiha lake ka bičhale. Ka trudine tu Jasin šerif te okujine, o sevapja lenge ka bičhale, te i muslimanja. Lenge te kere dova, lenge te rode istigfari, lenge ko anav te de sadaka, bilam te uspingjan lenge ko anav hadžiluko te dža, lenge ko anav umra te kera, lenge ko anav tavafi te kere, lenge ko anav mevludi šerifi da te okujine, sa akala šuže amelja ka šaj te kovljaren, te kovljaren o kalbi te roditelengoro karši tute. Sa akala bukja te kere. Akava i odgovor. Jekh amari phen Klaudija phenela agjaar: Selam alejkum, kako. Šaj akava pučibe tano glupavo, nane glupavo, amari phen agjaar pišingja, me na phenava akava, znači. I phen phenela. Šaj akava pučibe tano glupavo, ama me mangava te ovav sigurno. Te dav dži ko džandipe, glupavo nane ništo. Soj da te tekninel tumen, pučen. Taze amen siem ko islam, me ka haljovav tumen. Muslimani valjani te ovel kovlo, fleksibilno, te na holjanel ko pučiba, em nisavo pučibe mange, verujnen, nane glupavo. Uživinen, rahati oven, ma ladžan. Selam alejkum, kako, šaj akava pučibe ka ovel glupavo, ama me mangava te ovav sigurno so, keda nakhavea o čungar ko posti, dali odova ruminela o posti? Soske super pučiba akava. Isi amen but početnikja, darana po čungar te nakhaven, darana po balgami te nakhaven. Isi nekoj nakhavena odola. Odova na ruminela o posti, slobodno, o čungar šaj te gltinel pe, hem o balgami da šaj te gltinel pe. Odova na ruminela o posti, džemati muslimin. Uživinen, o Devel rahmeti te del tumen. Simbat Latifi phengja agjaar: Hodža, dali i pumpa baši hasma rumini o post? Ker mange halali, so lelum tutar o vreme, selam. Alejkum selam, Simbat. I pumpa baši asma na ruminela o posti, slobodno šaj o asmatičarja te prskinen peske i pumpa Ventolin ili Flexotide ili savo bilo vaver ilači, odova ilači nane hrana, hem terinena ko tumaro posti, odova nane nisavo problemi. Akala pučiba i odgovorime te beležina. Fuat Čeasan pučela agjaar. Ama dujto pučibe pišinela, izgleda le sine le prvo pučibe. Ama nejse, me akava lelum le akate akana. Mo dujto pučiba, dali kerela pe mevluti mule manušeske, sar na primer trito, eftato, 40, 52, šov masek, jekh berš. Džemati muslimin, ko islam nane zakoni te gene o divesa. Odova i muklo ki manušengiri volja ili ko manušengoro adeti. Ko islam isi zakoni te poštujnel pe o adeti jekhe narodoskoro, sa dži keda odova adeti nane kontra o šerijati thaj e Kur'aneskere zakonja em principja. Mule manušenge te genen pe o divesa prema o adeti amende isi. Prema o adeti, nane zakoni. Prema moro istražuvanje, 3, 7, 40 tane jekh interesna brojke. O pejgamberi, soj da te vakerel sine, trin drom povtorinela sine. O numero trin tano interesno. Bilam Imam Tavus, radijallahu anh, tabeini tano, pendžardo muhaddisi tano, zabeležinela hadis šerif, kaj keda ka merel sine neko taro muslimanja, ola kedena pe sine ko trito ili eftato, na džanava sar džala sine o hadisi, dži ko 40-to, ko kera, hem dena sine sadaka. Soske o mu'mini taro trin dži ko efta divesa ispitinela pe ko grobo pučibaja taro melaikja, pa ko odola divesa ola delinena sine sadaka, te šaj sevapja te resen e muleske. A o fasiko, o nekompletno, o nesovršeno, ili mazallah munafik, ov ko kabri ispitinela pe sine taro efta dži ko 40 rakja. Pa ko odola 40 divesa ola kedena pe sine, hem okujnen, odnosno dena sine sadaka, te šaj te resel i sadaka e mejitenge. Vaver istražuvanje so araklum ki akaja tema, 3, 7, 40 isi amen ko islam asavke evlije da, 3, 7 hem 40, ridžaul gajb lenge vakeraja. Ko hadis šerif Imam Tirmizi zabeležingja. Hem šaj o phure, ko akala rakja kedinge pe, kerindor tevesuli odole evlijencar, vakerindor: Ja Rabbi, trito dive, trinencar, trinengoro hatari. Ili: Ja Rabbi, eftato rat siem, efta evlijengere hatarira. Ili 40-ngere hatarira, ridžaul gajbeskere hatarira. Allahu alem. Ama nekoj te uštel te vakerel: Šun, akava i haram, akava i bidat, akava o pejgamberi na kergja, isi but bukja so o pejgamberi na kergja. Hem sebepi odova tu našti te osudine akaja buti sar novotarija ko islam so štetinela e muslimanen. Naprotiv, amen ulem muslimanja akale mevlutendar. Ačhilo o islam amende akale mevlutendar. Hem akava tano jekh šužo bidati. Šuži praksa, šuži tradicija, hem valjani te, adeti tano, nane zakoni, hem valjani te produžinel. Sevapja isi, soske ki lende amen Kurani čitinaja, salavati anaja, zikiri keraja, istigfari keraja, dova keraja, sadaka e prisutne džematenge hajba daja, sa odova resela e mejiteske, hadisi šerifencar, ked ka ava ki odija tema, amen poviše ka zadržina amen ki akaja tema. Znači, dali šaj te genen pe o divesa, ne mora te genen. Ama i tradicija te poštujngen, keren, nane nisavo problemi odova. Mora li trito, šaj štarto da te ovel. Ne, odova zakoni nane ko islam. Ama te kerel pe, valjani te kerel pe, e mulen na valjani te bistrane. Odova i odgovor. Te nane nekaske nešto jasno ki akaja tema, me bešava ko raspolaganje, znači akaja tema šaj te debatirina la od svest do nesvest. Me samo onaka nakava akalestar. Kaske nane jasno, isi argumentija, tomi lila te pišina. Ki akaja tema mislinava kaj šaj najviše džandipe da isi ma. Šaj te diskutirina. Sar zaključno, te dav odgovor samo, phenava šaj, deva mi, keren, keren tumenge mevlutija. Samo ked ka keren mevlutija, dikhen te keden džemati bogobojazlivo. Sebepi jekh munafiko, o mevluti šaj nae te ovel kabuli da. Akava te pazinen, adava šarti. Soske jekh dive Musa alejhi selames vikingje le o narodo: Ej Musa, aj te kera dova, te del bršim, soske šukile amare nive, bereketi nane amen. I o Musa alejhi selam kedingja e džemate, iklile ki ravnina, hem vakergja: Ja Rabbi, vazdingje pe vasta, de amen bršim. Jekh drom iklile, dujto drom iklile, trito drom, na dela o Allah Teala bršim. Vakergja: Ej Musa, tu kelamullah sian, e Allahea lično lafi kerea, e Devleskoro pejgamberi sian, ama o Allah Teala ti dova na priminela. I o Musa alejhi selam obratingja pe korkori e Devleske, hem vakergja: Ja Rabbi, izvestin ma soj buti so na dengjan bršim, mi dova kabuli na kergjan. I vakergja: Keda kedingjan e džemate pali tute ko safi, sine jekh manuš nemmam. Soj nemmam? Nemmam tano manuš so piravela lafi taro manuš ko manuš. Taro medžlisi ko medžlisi kerela lafi nekaskoro so nae ov akate. E asavko manuš sine tu ko džemati, leskoro sebepi me ti dova kabuli na kergjum. Vakergja o Musa: Ja Rabbi, pa phen mange koj odova te phaldav le, te avav bizi leste. I o Allah Teala vakergja: Ej Musa, me te phenav tuke odole manuše, pa me li nemmam te ovav? Me li te vakerav, ov amencar nae prisutno. Džemati muslimin, ked ka kera akala mevlutija amare roditelenge, amare mulenge, ka pazina te vikina manušen koj kldinena namazi, koj poštujnena o islam. Manuša bizo abdezi, bizo namazi. Bilam na verujnena ko Devel. Bilam vakerela koj sine odote, pa alo akate te vakerela amenge. Ov to vujko da te ovel, ma vikin le. Nane kabul, džabe investirinea to mevlutija. Džabe to hajba, džabe to mekami. Koj sar kabul. Isto agjaar, sar te phenav, ked vakerava akava, ka ovav hem pogrešno haljo ima, ama nejse, me ka vakerava o čačipe, sar mangela neka haljoven pa tajsa. Ked ka vikina sa šužarde glasija te roda, sebepi so isi le šužo glaso, ko šužo glaso šaj te avel rija, te falinel pe: I sar okungjum, dikh savo mekami kergjum, dikh savo glaso ikalgjum. Odola manuša lengeri dova kabuli nane. Znači, valjani hem pobožno da manuš te vikinen bašo akala bukja. Molinava tumen ma te svatinen greška. O Allah Teala džanela mo nijeti. Dužno sijum o čačipa te vakerav, koj sar ka svatinel, na džanav. Znači, agjaar, te kera li o mevlutija, keren, nane problemi. A te na kergjem, nae tu grevo. Soj akava zakoni li? Nane zakoni. Šaj te kere, ništo nane, nisavo problemi ko odova. Bilam o islam dela te poštujna i tradicija. Jekhe narodoskiri sa dži keda odoja tradicija na kontrinela pe islamea. Akaleske isi bilam ko muhaddisengere, ravijengere kriteriumja, za te ove priznato muhaddisi, hem te lel pe tutar hadisi, hem te ove sika, doverlivo deredža so prenesinela o hadisi, hem te aven tute te sikljovel pe hadisi, jekh taro kriteriumja, jekh taro uslovija tano, te ikere tut ki tradicija ko narodo kaj so živinea. I tradicija ko islam but i važno. Imam Gazali bilam vakerela, te mukel pe bare bala tano sunneti, ama ki tiri tradicija o bare bala te i ladž, ma muk odova sunneti. I tradicija poštujn. Imam Gazali ko Ihja Ulumuddin akava vakerela. Znači, i tradicija poštujnela pe, sa dži keda i tradicija nane ki late disavo haram. So kontrinela pe Kurani Kerime, apla. Amen da ačhilo adeti, 3, 7, 40, 56 masek, te keda amen e mulenge dova te kera. Odova nane nisavo problem. Ništo. Šaj. Odola koj vakerena našti, isi o džalajra koj vakerge našti, ma vikinen le, ma ava. So ave? Hem vakerela mevluti na džala, hem te vikingjan le avela. Okova dive jekh amaro phral, na džanav o anav leskoro, ko Facebook postingja be, o hodža Lajra ladžana li. Mo phral hodža Imer Ajdini odma pišingja: O, so i akava, soske? Pa vakerela, hem vakerena tumen kaj mevlutija na džana, 52 akava eftato na džala, a ked vikinela tumen manuš, avena. Me komentiringjum, amen na siem taro odola hodža Lajra koj negirinena akava. Amen od početok braningjem akava. Ama odola koj negiringje, ola po lafi phagle hem palem prastana palo mevlutija. Ola nek ladžan, soske me te ladžav. Me stubo, na meninava. Sar vakergjum, odoleske 100.000 argumentija ka ikalav. Soske? Soske sijum sigurno? Dikhen, dajandinava ma ko sigurno. Soske? O lila amende. O dokazija amende, o argumentija amende, amen siem sigurno. Znači, džala pe. Koj vakerela na džala pe, ma vikin le, ma ava, ma štom na verujnea, muk, naš, harami tano, ma ha. Ko hajba da ma ha, i halva da ma ha, harami tano, katrani, soske lea džehennemeskoro žari te gltine. Ma le, ma ha. Na pakjaja, na verujnea, cide tu. Muke narodo, ov pakjal, ov neka kerel. Ama hem na kerela pe. Hem ko jekh mevluti odma prvo tu te prasta, te gurine tu koj te lel o mevluti, odova i ladž. Ladž. Akava i jekh diskutabilno tema maškar o hodža Lajra, so amen o hodža Lajra ulem amenge sar trgovcija više. Odova i but problem. Odova valjani te rešinel pe. Inšallah. Ama ka rešinen le tumen o narodo. Sar ka rešinen le, phraven akaja tema, hem non stop akale tematar te kerel pe lafi. Biljam te vikingjan ko mevluti manuše, hodža, so na verujnela kaj o Kurani pomožinela e muleske. Keda okujnaja sar dova. Keda bičhalaja o sevapja. Hodža koj na verujnela kaj Kuraneskere sevapja resena dži ko mulo. Hodža koj verujnela ekvaš hadisi. Kova i ekvaš hadisi? O manuš dodeka dživdo i phravdo o lil, ked merela, phandela pe o lil leskoro. Akava i ekvaš hadisi. Što mulo phanle o leskoro hadisi, leske lea ništo nane više, znači, tu odole hodža te vikinel da, te vikinela da, te okujnel tuke, ov samo lela te pare, te muleske ništo na pomožingja, soske ov ki leskiri akida, ko leskoro pakjaibe nane verovanje te pomožinel. Ov alo samo čor, tak, tak, lela te pare samo. To mizerno situacija islamea ulo. Mizerno situacija. Znači, o manuš da so ka okujnel valjani te ovel le akida, kaj akava so keraja resela e muleske. Ja. Palem vakerav, ki akaja tema pučen kobor mangena, o argumentija akate. Na šaj akava aver pučibe, jekh pučibe, hodža. Aha. Hodža, hari tikni holi na keraja lafi me dijaja em me dadea. Dali šaj te postinav, eke postinava već trin divesa? I holi e dijaja hem e dadea na ruminela to posti. E posteske o Allah Teala ka nagradinel tu. Ama i holi e dijaja hem e dadea, o Allah Teala ka kazninel. Odova vaver, okava vaver. Produžin te postine. Ma čhinav to nadež. Ama trudin tu te takjare o odnos e roditelencar. Trudin tu. Dikh te rode halalluko hem trudin tu. Hajde, bismillah vaker, hem inšallah amare dersija te oven sebepi te kovlon tumare odnosija. Amare phralja so dikhena o dersija akana, vakeren amin. Te kera dova amare phraleske. Hem okole phraleske so i sine o prvo, so sine le, so nakhla leskeri daj hem dad, a grešingja prema lende, leske da te molina amen o Allah Teala te oprostinel leske, hem te molina amen akale phraleske so postinela, hem leskeri, hem holjamo i pe dijaja pe dadea. Dodeka i dživde, koristin te kere lenge šukaripe. Se o pejgamberi vakerela: Te i dživde te roditelja, isi tu duj pravde udara dženneteske. Te mulo jekh, phanlilo jekh udar dženneteske. Te mulo o dujto da, phanlile o sol duj udara dženneteske. Akana sar ka khuve ko dženneti mislin, phengja o pejgamberi alejhi selam. Odoleske amen angleder sa valjani te dikha amare roditele. Amaro phral Toni. Mašallah. Me bašo akava Toni dikhljum, ov primingja akana o islam. Sigende izgleda. O Toni, inšallah, hem primingja o islam, hem po anav da ka meninel. Phenela agjaar: Selam alejkum, hodža. Tu stvarno, čače, vallahi, but šukar kerea lafi, but šukar sikavea amen, dosta bukja znaenje, aha, dosta bukja znaenje, vallahi, a o Allah mange svedoko, ejvallah, jekh pučiba. O Allah mangla man, angja ma ko din islam, e akana mo namazi kerava, tamam, ama koga sijum ki buti, samo o pladne našti te klaninav, sebepi i buti. Na dozvolinena mange ki buti o gadže te kldinav. Ola phenena, ker buti te kergjan, te na kergjan dža kere. Me darava te na ikalen ma tari buti, hem na kldinava o pladne. Džemati muslimin, a nane man vaver buti, mislinava negde phengja. Džemati muslimin, akala asavke phrala so ihtijadži tane bukjake, nane len hali vakti, nane ola ko takati, ola valjani te pazinen pi buti, soske valjani kere gda te anen, soske o kher da te arakhel pe tano ibadeti, te parvare te romnja hem te čhaven, te urave len, te dikhe len, te zadovoline, odova da tano jekh ibadeti. Valjani te arakhen tumaro ibadeti, amen živinaja ko gadžikane phuvja, akalenge islamski vaver termini isi, Darul Harb. Nane Darul Islam, islamsko država. Pa ko ezani sa o bukja te čhinaven pe, mora namazi te klanine. Akava i Darul Harb. Ko Darul Harb disave islamsko zakonja pokovle i hem meninena pe. Pazin, setinen tumen šukar. Ki Meka, keda vladinena sine o kjafirja, odote i džuma resla ajeti farzi, ama na klaningja pe odote i džuma. I džuma počmingja, o pejgamberi bičhalgja lil te klaninel pe ki Medina. O muslimanja ko Darul Harb na kedena pe sine ko jekh, soske na sine bezbedna e kjafirendar. E akana, dikhena kaj o propisja, prema o situacije, prema o thana, prema i političko oštrina, kote isi, nane o muslimanja bezbedna, kote o muslimanja tane hari stegime, hem nane doborom rahati sar ki islamsko država, o Allah Teala da prema lende kovloj lokjarela, o pejgamberi da hadisi vakergja, lokjaren, ama ma otežninen. Amaro phral, hem o phrala kola arakhljona ki akaja situacija, neka džan peske ki buti, a keda ka ovel len vreme, i prvo šansa, po pladne namazi ki kaza ka kldine. Kaza tano nadopolnuvanje na namaz kova i premuklo. Andarea le ko than o namazi so premukljan le. Ked ka beše ko odova namazi, ka vazde te vasta: Ja Rabbi, afi ker mange, akana angjum o pladne ko than. O Allah Teala džanela to hali, džanela to vilo, hem džanela kaj tu kefestar odova na mukljan le, nego taro disave opravdana pričine. Na valjani o muslimanja te oven fanatikja, me džanava isi hem asavke da, kola ka den tumenge odgovor, o, muki buti, e muki buti, ama so ka parvara amen? Soj pobaro harami, o čhave bokale li te ačhol? O kher bizo saibija li te ačhol, te rasturinel pe o brako li, te ruminel pe? O pejgamberi vakerela: pazinen tumen taro čorolipa. O čorolipa sekad ko hajri nane. O čorolipa šaj anela biljam e manuše dži ko kjafirluko. Soske? Pa ma te ovel zadovolno tari dukh e čorolipaskeri, te dikhel vaverende ko barvalipe, hem ov ka sprotivstavinel pe baši Devleskeri odredba ko kaderi, so ov dengja le odoja situacija. Odoleske valjani te pazina amen taro čorolipe, o čorolipe tano but opasno situacija. Ked valjani asavke pučiba, valjani o muslimanja te ova amen fleksibilna, kovle, loke, o Allah merhametčija tano, ja sabr. Znači, pladne namazi našti kldinela amaro phral, ili bilo kova namazi, ked ka ovel tumen vakti, irangjan tu tari buti, kldin to namazi, hem posle terin te ostala kerutne bukja. Feri zemine phernela agjar. Esselamu alejkum hodža, o Allah dželle šanuhu te nagradinel tut, sar ov džanela, sebepi so delinea to džandipe amencar, ejvallah, tumen da te oven bahtale. Isi man jekh pučibe dži tute, elhamdulillah, postinava em kldinava mo namazi me familijaja. Ama počesto kldinaja samo farzi, ponekad o suneti da. Mo pučibe tano za vreme Ramazan, em palo Ramazan. Ako klaninaja počesto samo farzi, sebepi mislinava deka adžare šaj polesno steknina navika bašo redovno namazi. Dali o Allah dželle šanuhu em o pejgamberi tane zadovolno amendar? Dali odova pogrešno? Dali zaslužinaja šefati amare pejgambereskoro Muhammed alejhi selam? Te ove sasto hodža. Tu da te ove sasto, te familija em bahtalo. Brat, te kldine o farzija tano dovolno. O sunneti tano, ked mangea poviš, popaše te ave e Devleske. Šukari o sunnetija te kldina. Soske, keda ka merinen pe ko sudno dive amare farzija, so o Devel zadužingja amen te kldina len. Pa te ačhilen borčlije nešto, se but berša na kldingjem napalal, akana dolingjem o islam, akana kldingjam, šaj 7, 10, 20 berš nane amen kldimo, pa o Devel taro sunetija ka lel, ko farzija ka čhivel, hem agjaar ka otplatina amare farzija karši leste, ko sudno dive. Odoleske o sunetija tane šukar te kldinen pe. Inače, o pejgamberi šefati ka kerel, na samo odoleske koj kldinela o farzija. Bilam hič na kldingjan, o pejgamberi šefati ka kerel. Hič na kldingjan. Lenge da o pejgamberi ka trudinel pe šefati te kerel. Odoleske, ma dara, kldin te farzija, te sine tu vreme o sunetija šukari te ikere len, soske, ola i tane važna ko kantari ko sudno dive. A katar ka lel pe, ko farzija ka čhivel pe, em ka ikljovel anglo Devel čista smetka amare namazencar, inšallah. Inače, kabuli to namazi, samo farzija te kldine, šaj samo farzija te kldine, o sunetija te kldingjan isi tu nagrada, te na kldingjan tu, nane tu nagrada, nane tu ni grevo da bašo odova. O pejgamberi mangela tu li, sar nane te mangel tu, o pejgamberi koj, uslov o pejgamberi te mangel tu so te kere, salavati te ane. Allahumme salli ala sejidina Muhammed, te phene, o pejgamberi vakerela, me džanava tumen koj sien, kaskoro čhavo sien, kotar sien, džanava sa baši tumenge, o Devel iranela mi duša, iranava tumenge o selami. Hem taro salavati ko sudno dive me ka pendžarav koj mo ummeti. Znači, amen salavatea o pejgamberi ka mangel amen, a o Devel ka mangel amen, agjaar so amen ka zauzina amari čhib zikrullahi šerifea. Agjaar, mo phral, farzija kldin tuke, ama o sunetija ponadori dikh odola da šukar. Selam alejkum, baba šeh. Et, alejkum selam. Šejh bari buti. Amen šejh na siem. Amen hizmekjajra siem. Hodžalajra da na siem. Amen siem hizmetčije ko din islamijeti. Sluga, sluga. Devleskoro sluga. Selam alejkum, baba šeh. Isi amen jekh pučiba. Bujrum, te šuna. Džuvli... Aha. Interesno pučiba akava. Interesno, em ko šerijati ladž nane, ka čitinav le, ma astaren mange kusuri, džemat. Ma astaren, soske akava pučibe i tano važno ko islam. Džuvli koja so dikhlja, o phral pišingja bajramluko. Amen ka izgovorina odova i definicija sar ko posti so vakeraja la, intimna odnosija. Džuvli ko suno dikhlja intimna odnosija. A postinela. So valjani te kerel? Znači, džuvli koja dikhlja ko suno bajramluko, a postini, so trebela te kerel? Me akava pučiba sebepi so i hari tabu tema amenge. Me da biringjum me lafija sar te odgovorinav le, arakljum i fetva, Rodingjum i fetva, arakhljum, pišingjum, em ka čitinav la. Na mangava te opuštinav ma ko akaja tema, trudinava ma te pazinav me lafija. Ama but i važno. Sar o murš, agjaar o džuvli, i džuvli. Amen siem stvorime taro Allah dželle šanuhu. Amari priroda tani agjaar. Ekvaš siem amen, ekvaš tane o džuvlja. Zaedno amen siem celo. O Allah Teala sa kergja te ovel len pari. Murš em džuvli jekh par tano. Ulavdile korkore tane. Hasreti jekh jekheske. Znači, kote nane so, Islam akava sikavela amen. E akana sar o murš šaj te dikhel suno, hem te ovel ko suno džunupi, pa valjani te nangel gusuli te lel. I džuvli da šaj te dikhel suno, oj da te ovel ko suno džunupi, hem oj da valjani gusuli te lel. Ama i situacija šaj te meninel pe. O pučibe i tano, dikhlja samo suno. Na vakerdilo dali džunupi. Džuvli, dženi, dikhlja suno, bajramluko dikhlja, intimna odnosija dikhlja ko suno kaj isi la. E akana odoja džuvli, džunupi li nane li, gusuli ka lel li na lel. E akana so phenela? Odgovor. Svako murš thaj džuvli, kola so resle ko puberteti, ko suno te dikhle kaj araklona ko intimna odnosija, a ked ka džangavgjoven upri peste na arakhena sapanipa, na valjani te len gusuli. Znači, o odgovor. Murš da, džuvli da, valjani te dikhen sapanipa, hem te odlučinel pe kaj ule džunupi. Hem odma lena gusuli. Kaj ka arakhen akava? Akava arakhlola ko lil taro Ibni Abdin, Reddul Muhtar, tom 1, stranica 164. Interesno pučiba. O Naser pučela: Selam alejkum hodža, sine amen jekh tema bašo Jedžudž Medžudž, koj phanlja len, hem soske tane phanle, te šaj dengjan amen dževapi. Selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Agjaar, mo phral, Jedžudž thaj Medžudž tane duj različna pleme, živinge ki but purani doba, ki doba taro Zulkarnein alejhi selam. Koj tano Zulkarnein? Isi ihtilafi. Dži ko mislenge kaj tano Aleksandar Makedonski, dži ko mislenge kaj tano pejgamberi, dži ko mislenge kaj nane pejgamberi, nego tano evlija. Dži ko mislenge kaj putuingja ki dunjaja, dži ko mislenge kaj putuingja upre ki galaksija. Bašo sa ka vakera Allahu alem, celo lil isi bašo baro, bašo Zulkarnein thaj Jedžudž Medžudž. O Jedžudž Medžudž duj zulumkjarska plemija sine, kerge but zulumi jekhe narodoske, čudno narodo sine odova da narodo. Pa odova narodo rodinge taro Zulkarnein te spasinel len taro lošnipa, taro džungalipa, taro bilačhipa, taro ezijeti, tari muka, so anena lenge Jedžudž thaj Medžudž o pleme. Pa Zulkarnein rodingja lendar jardimi te pomožinel le te kerel jekh pregrada, jekh sed, jekh barijera, te phandel len. Hem phanlja len maškaro duj planine, kerge lenge jekh pregrada. Ola randena te phraven odoja pregrada so kergja la o Zulkarnein. Randena, randena. Ama dži ko jekh vakti čhingjona, pa vakerena: ajde tajsa ka produžina. Ked ka ušten tajsa, o randiba učargja pe sa e Devleskere silaja, hem palem ponovo ka valjani te randen. I svako dive agjaar desinela pe lenge. Sa dži keda jekh dive na phenena: inšallah, tajsa ka produžina, pa ked ka aven tajsa, ka arakhen o randiba odote kaj so mukle, ka doranden, hem ka ikljon ki dunjaja, hem odova ka ovel išareti kijameteskoro, Hem but baro zulumi ka keren e narodoske, e džijaneske, anglo ahir, ko ahir zaman. Ola i phanle sebepi so kerge zulumi odole mazumi narodoske, phanla len Zulkarnein alejhi selam. Selam alejkum, hodža, isi amen jekh pučibe. Dali šaj klanina e nafile, ako već kldingjam o vitri da? Po pravilno, o vitri valjani te ovel posledno namazi, probinen agjaar te keren, klanjen so ka klaninen o nafile, o vitri te ovel posledno, akava i o tertipi e namazengoro. Ama, manuš koj kldingja o vitri, pa setingja pe isi le potreba taro nafile namazi, šaj hem agjaar da te kerel, nane nisavo problemi, ama te manglem te zapazina o edepi e namazengoro, valjani o vitri te ovel posledno namazi. Znači, ponekad te desingja pe, ponekad kldimo i to vitri, a valjani te kldine hem nafile, kldin to nafile, dozvolimo i, nane nisavo problemi. Ama zapazin o redo. Te ove svesno kaj valjani muslimani te zapazinel po redo taro namazi. Benjamin phengja agjaar: Selami hodžam, ko avdisutno dersi vakergjan kaj šaj te puča so mangaja. Taro suno pučela. Me suno but na odgovorinava, ama te dikha so vakerela. Dikhljum ko suno me dija, pučljum me dija so kerela mi tetka ko okova sveto, oj na odgovoringja mange. Pučljum la dujto, oj na odgovoringja. Pučljum la trito, oj palem na odgovoringja. Ki posledno puti keda pučljum, oj vakergja. Posledno puti so pučljan taro okova sveto, so bilo, sose najbare grevja isi okole manuše so interesini pe taro okova sveto. Agjaar vakergja i daj leskeri, so i situacija akava, me da na džanav. Allahu alem. Mevlam. U, o Mevlani isi le interesno pučiba. Mevlan phenela: Hodža, selam alejkum. Ajde, alejkum selam. Nane mange jasno, o hodžalajra thaj o dervišja verujnena ko jekh Devel, a različno tumačinena o dini. E, koj bi oda agjaar kergja? O pravilna hodžalajra hem o pravilna dervišja na valjani te ovel len razlika. Ola i jekh. Soske? Pa jekh kerela lafi taro zahirsko šerijati, sar so i namazi, abdezi, ostavinska postapka, sudo ko islam, zakonja, principja, so šaj dikhaja len, šaj pipinaja len. A jekh o dervišja kerena lafi taro islamsko duhovnost, amelul kalb, terbije nefs, ahlaki Muhammedije. Soske te oven ola kontra? Ko so? Ama me kergjum lafi taro lila. Ko lila ked ka dža, hem ked ka arakha o has hodžalajra hem o has dervišja, ola kontra na džana. Jekh. Soske ko islam isi hem šerijat hem tarikat. Isi, o tarikat na iklilo tari Biblija. Ili na pelo taro, na džanava kotar. Na niklungja tari phuv. Ov da alo taro vahi. Isi ajetija bašo da. Znači, a avdive isi o hodžalajra koj mangena po nefsi te keren le sar faraoneske, illa ki ola i džande, ostala sa tane bidžande, asavke hodžalajra isi. Isi dervišja, kola mukle o dervišluko, ko than dervišlukoske dolinge pe bajbaja, magijencar, lečibaja, ka bajnen tuke ko 12, ka prastakeren tu pidžamencar. Muhabetja. Ni akava hodža, ni akava derviš tano. O solduj panda ko islam na khuvge. Lendar dur. Facebook ma dikh, YouTube ma